Hola, en este vídeo voy a enseñar cómo alimentar a un polluelo que se ha caído del nido, que lo habéis encontrado, y si no tenéis ni idea de cómo cuidarlo, pues aquí os traigo un vídeo informativo. Una de las cosas que les podéis dar son esto, pero no, él no va a saber comer solo, vamos, ni aunque lo enseñes, vamos, porque es muy pequeño. Y entonces se lo vamos a meter así. Una anilla. Le abrimos la boca. No sé, la estoy abriendo mucho. Le metemos uno que cojamos y él se lo come. Pues así hasta que le demos 100. 100 cosas de estas, mezclándolo todo. Y también le podéis dar esto, que son como cuadraditos, ¿sabes? Cuadraditos de estos así. Esto es como papillas, esto lo vamos a hacer como papilla. Esto son así más o menos. Y se lo echáis agua, lo moléis un poco, que se quede como papillas de los agapornis. Y ya está. Pues Pichonino se despide. Una cosa. Le tenéis que llenar el buche hasta que le llegue por aquí, que sea así de gordo el buche, porque él tiene una semana y él debería llenarlo así. De hecho, ahora cuando termine el vídeo se lo voy a llenar. Vale, pues ese es todo mi vídeo. Si queréis más información o reíros un rato, información sobre cosas, o reíros un rato, suscribíos y meteros en mi canal, por favor. Por favor. Que para eso lo hago. Y gracias por ver mi vídeo, darle a like, por favor. Y ya está.